po. Ayan. Laya. Laya ka naman. Ilan? Mm. 5 po. Sarap. Sibuyas. Saba. Sibuyas paminta. Ilang sibuyas? 5 rin po tsaka paminta. Sarap no. Tama na, lumig Kita na. tsaka Hindi ko na mahawag. Dua. Manong paminta. Limang ano? Ay, notice na lang po. Sinumuna lang. Ilang paminta? Ilang paminta? Sarap. Kilang mara. Nag-iwasan mara. Chicken. Kaya mo ubusin, Mara. Ubusin mo yan. Nubo ka na. Lagot ka. Lamig eh. Huwag na po yung mantika. Punas mo, punas. Punas ka. Unas. Anong bibili niyo? Sige lang. Walang chicken. Yun na lang po.